Laengz zingh mbuo zoux gong nyei mienh yietc zungv. Mbuo gorngv zoux gong kouv gau, buatc jienv ziangh hoc tengx jienv mbuo mbenc hopv, laengz zingh camv oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo. Mbuo nyei gorx gorngv deix. Ih hnoi dauh, i dauh saeng lunx, dauh ceng zuqc zung, dangc wuov jienv taux zoux Ih hnoi se kuv hnoi, hnoi se daaih hnoi longx nyei, laengz zingh taux yie mbuo daaih youz, se zoux zuangx mienh nyei, yietc zungv nyei diex maac yaac yietc zungv zoux nyei diex maac. Daaih laengz zingh yietc zungv zuangx muoz-doic, gorngv cing-jaa luoqc bung, zuangx bung cie, luoqc bung cie, yietc zungv guangc jienv, ninh gong maaih gong, dorh jienv, maaih zaang 16, jienv zaang 16 maaih ceix, I'm going to do a quick translation. I want to thank everyone for taking time out of your day to be here to celebrate our family's wedding. And there were a lot of details of how much money was contributed towards the wedding reception that doesn't need to go into. But overall, we're very happy. There are differences from both sides, but for the sake of union and relationship, we're willing to put that aside so that we can celebrate the day in common. And we're going to prepare some time here for some folk songs, huh? Fu'dorh jaa-naaic daaih daaih duqv oc. Maiv maaih nyei wuov nyei, mv deix daaih la'bieiv nzengc, dongh nyei la'bieiv nzengc, yie buatc maiv deix nor, tengx la'bieiv oc. Ceix hlo, ceix naaic, dongh caux leiz ceix dingc, zien ceix dingc oc. zaangc louv ziouc maaih o sorng. Tin zaangc leiz jienv benx maaih yietc doic louv, zaih weic louv tin maaih yietc louv sorng. Zinh corc mbenc dangh sienh hinc louv, yaac louv gaengh gaav fun louv, yaac sienx louv zuangx. Jiem nyienh mbeix gapv ziangx, loz cai doic louv, nyei louv mienh daav fun louv, yaac sienx louv zuangx. Za'gengh sienx siou ceix fuqv louv, zinh louv zoih mienh kouv louv, ziouc liouh weic oix ngorc mbeix nyauv laauh, yie nyaanh sieqv louv, nyei youh laauh, haih ziouv mingh ndoih gaax, Ok, kov mbaix norm gu'zangv bun ninh mbuo oc. Ok, laengz zingh oc. Bun ninh mbuo, yie hnangv daaih nor, meih mbuo ndaangc deix nor daaih mv haiz oc, haiz i gorngv mienh gox nor baan, aqc duqv muangx mv nzung, daaih gox deix mv baac se gorngv mbuo baeng norm muangx nor, mbuo hiuv gorngv baeng norm muangx nor mv haiz aqv. Haiz i ganh mv baac yie mv hiuv mv nzung. Mv baac nor mv haih fungc zoux nor, mbuo bieqc ziouv mbuo yaac tengx jienv nor, haih deix mv haih deix, oix zuqc torv. Mv nyungc nzung naaiv hnangv daaih ninh mbuo dauh dauh mbuo horpc zuqc ninh mbuo zuqc hoqc nyei oc, mbuo nyei mienh nyei leiz ding leiz ndiev mbuo zuqc hoqc nyei mbuo mienh nyei nzung. Hnangv nor mv baac mbuo liuz mv baac mbuo mv nangc gunv aqv. Mbuo zoux daaih yaac mbuo yaac mv hiuv. Yie ganh mv baac yie hoqc, mv baac mbuo gorngv nyei yaac mv hiuv aqv. Hnangv nor yie seix longc daaih yie qiex hnangv nor, haih ninh duqv longc haaix hnangv nor. Ok, mv nzunc naaiv yie yaac maiv hoqc jiex, yie yaac maiv hoqc jiex. Wuov seix mangc gaax nor, haih qiex maiv haih nor, yie gauh heuc hnangv. Hnangv ninh nor mbuo muangx mangc gaax oc.